جێگری سەرۆکی ئەمریکا جۆ بایدن خۆی کاندید دەکات بۆ هەڵبژاردنەکانی سەرۆکایەتی 2020. ئەمریکا بۆ لەمەودوا هیچ وڵاتێک نابەخشێت لەسەر سزاکانی ئێران. ئاوارەکانی عەفرین لە شەهبا ناڕەزایی بەرامبەر پلانی تورکیا بۆ دروستکردنی دیوارێک دەردەبڕن. سڵاو کاک جانشاد، بەخێر بێنەوە بۆ بەرنامەی کورد کۆنێکشن. بە سڵاڤ و ڕێزین گەرم جێگرێ سەرۆکی ئەمریکی یێ بەرێ جۆ بایدن بە فەرمی نامزەد کردنا خwe ji bo هەڵبژارتنên serokatiya 2020 ê ragihand. Biden pêşengê 20 namzetên diyên demokratan e li gora rawergirtinên giştî lê ew li berêka li du berîkanên berî niha ji bo Koşka Spî ser neketiye û niha rastî çend pirsan dibe weke emrê wî, helwêstên wî yên siyasî û ka eger wê bikaribe piştevaniya xurtan bi dest bêxe pitir ji namzedên dî yên demokratan. Joe Biden bi fermî namzedkirina xwe ragihand û got, Em dikevin vî şerî ji bo ruha vî welatî. Ragihandin bi vîdeoyeke tomarkirî bû û Serok Donald Trump kir armanc. Eger me heşt Donald Trump heşt salan di Koşka Spî de be, ew dê kesatiya welatê me biguhere û ez nikarim destvala bimînim. Biden bi taybetî têbîniyên Serok Trump şermezar kirin ku sebaret Tundûtîjiya ku rûy daye di nêvbera nasyonalistên spî û xwepêşanderan de li Virginia li 2017 rû dabû. Serokî gotibû, Mirovên baş di nav her du aliyan de hene. Berî mehekê li Washington û li demê gotarek day endamên Êketiya Karmendên Agirvemirandinê rijdî li Biden kir xwe kandîd bike. There is no quit in America. Li Amerîka destberdanî qet nebûye û qet nabe jî. Will be because of you. Biden bo cara sêyem ket berê kaniyê li demekî ku li gor gotina Jim Crisser hinekê xweştivîtir e. He's a front runner. Ew li pêşiya kandîda ye. Ew ne pêşengê bi şêweyê Hillary Clinton û destpêka kandîdkirina wê, lê ew pêşengê rewa ye. Xelk hez jê diket û bawer diken dê ji Donald Trump bibet. Biden dê rastî jimareka namzetên Demokrat bibe ku jin û siyasetvanên civakên kêmaniyan di nav wan de ne û karî dikin ji bo bihêzkirina piştevaniya xortan, şarezayê Zankoya George Washington Matt Dalik. Lîst gelek aliya û daynamîk û serincrakêş e. Bi jimara kandîdan û bi rastî ew gelek behêz in. Li heyamên dawî Biden rastî astengan bû piştî çend jinan gotî ew bi reftarê wî ku gelek xwe nêzîkî wan kiriye nerehet bibûn. Biden soz dane ku pitir hay jî xwe hebe çendî bikaribe li paşerojê. Gelek demokrat bawer dikin ku Biden siyasetvanekî modrin e û dê berdewam be li ser şopa demê ku cêgirê Serok Barack Obama bû ji bo ku ji namzetên pêşkeftîxwaz bibe. Gelek ji min dipirsin tu çi renge demokratî? Ez demokratê Obama Biden im. Ez şanaziyê pê dikim. Cem Klesser dibêje ji ber ku ew li pêşiya namzetan e wê pitir bibe armanc. Her zû ew dê rastî êrişan bibe. Çunku her kandîdekî dî dê hez bike divêt Biden bişkênî da ku wî şans hebe. Serok Trump pêşwazî li peyamê kandîdkirina Biden kir û di twîtterekê de got, Bidenê nivistî. Bell Sweeney, mamosta li zankoya Amerîkî dibêje, Biden 76 salî ye û rekorda wî ya dirêj weka sînatorê Delaware wê bibe babetek germ. Kampên dê sebaretî sibehê bin, ne ji bo doh in û heta ku Demokrat bala xwe bidin sibehê, ew ê bi ser kevin. Wesa diyar e weka destpêk stratejîya Biden dê Demokratan qayil bike ku ew baştirîn kandîda Serok Donald Trump ji desthilatê derbêxe. لە ساڵی 2020 ژنانی ئەمریکا مافی دەنگدانیان بەدەستهێنا، ئەمە هەنگاوێکی مێژوویی بوو کە لە ئەنجامی دەیان ساڵی خەباتی ژنان بۆ ئەوەی لە بواری سیاسیدا چالاک بن هاتە ئاراوە. Niha galeriyeka wêneya li Muzexana Smithsonian ya Niştîmanî wê dîroka aloz û tevliheva rûdanên berî 100 salan nîşan dide. Dema şaristana Amerîkayê ket nava sedsalek nû jinên welat jî dest bi dawa wekhêviya bi mêran re kirin. Li Amerîkayê riya jinên ku bo mafê dengdayînê tekoşîn dikirin dirêj û dijwar bû. Ev tekoşîna bi deh salan ji aliyê aktîvîstên wekî Susan Anthony, Elizabeth Cady Stanton û Lucy Stone hat kirin. An niha li Washingtonê li Galeriya Portrait ya Smithsonianê pêşengehek nû û mezin pêşkêş dike. Tevgera mafê dendayînê ya jinan carekê de derneket holê. Kokên wê dige têkoşîna dijî koletiyê û hevalbendiya wan bi tevgera Temperance bû. Wan tevger bi vî awayî ava kirin. Pêşengeha bi heft odeyî 120 berhemên ji 1832 yan heta 1965 a pêşkêş dike. Wêne, pirtûk, poster û berhemên din yên mirov û bûyeran di derbarê dîroka Amerîkayê de derfeta nêrînek kûr dide. Wekî mînak gelo çend kes zane ku Victoria Woodhull di 1872 wan de bo serokatiya Amerîkayê berbijara jin ya yekem e, anko aktîvîst Lucy Burns bo protestokirina Qesra Spî şeş caran hatiye girtin, anko komek jinan di 1913 de li Washingtonê cara yekem bo xwepêşandana bê tund derketine kolana. Ev pêşengehe bi destnîşankirina çîrokên jiyanên jinên Emerîkiyên Efrîqî ye. Emerîkiyên resen û jinên ji rengên din yên ji tevgerê. Rê dide ku em dîroka tevahî ya têkoşîna jinan ya bo mafên dengdayînê baştir fêm bikin. Jinên wekî Sarah Parker ku dijî koletiyê doza herî ewil vekiriye, Ida B. Wells berevaniya qanûna dijî lînçê kiriye, Mary Church Terrell Komela Netewî ya Jinên Rengdar damezrandiye. Îro jinên Amerîkî xwediyê hêza siyasî ya gelek xurt in. Wan hevkariyek gelek mezin kirin û zêdetirî 120 jin an niha li Kongresê ne û gelek jinên din jî di rolên rêbertiyê de ne. Heke hûn ji destpêka pêşangehê ji sala 1830 de dest pê bikin, hûn dikarin dîroka rêwitiya têkoşîna jinan ya bo mafê dengdayînê heta îro bişopînin. Hûn dikarin vê berdewamiya çîroka giring ya vê rêwitiyê ku jin çawa bi ser ketine jî bibînin. Û ez gelekî bi kelecan im ku bibînim ka ji vir şûnda ew ê çi bibe. Û berî heftiyekê Amerîka ragihand ku divêtin ew welatên berî niha destûra wan hatî dan naftê ji Îranê bikirin êdî bazirganiyê bi Îranê re nekin û ji yekî meha bêtin nefta Îranê nekirin eger dê rastî cizayan bin. چین کە کڕیاری سەرەکی نەوتی ئێرانە و تورکیای دراوسێی ئێران دژی ئەم بڕیارەن و ئەمەش وا دەکات بەڕێوەبەرایەتی ترامپ بژارەی سزا هەڵبژێرێت دژ بە هەر وڵاتێکی کە سەرپێچی بکات لە سزاکاندا. زوویەکی ئەم حەوتووە، بەڕێوەبەرایەتی ڕایگەیاند، پێشتر کە بڕیاری دابوو چین، هیندستان، ژاپۆن، کوریای باشوور و تورکیا دەتوانن کڕینی نەوت لە ئێران درێژە پێبدەن، ئەو هەنگاوە ڕادەگرێت. هەڵبەت ئەو بڕیارەش دوای هاتنەدەری ئەمریکا لە ڕێککەوتنی ناوکیی 2015 لەگەڵ تاران بوو دوای ئەوەی گەمارۆکانی بەسەر ئێراندا سەپاندەوە. ئەگەر ئەو وڵاتانە ئەو بڕیارە بەڕێوە نەبەن، ڕەنگە ویلایەتە یەکگرتووەکان گەمارۆیان بخاتە سەر. هەر وڵاتێک و ناوەندێک دەبێ هەوڵی خۆی بدات بە پارێزەوە هەنگاو بنێت، واتە ئەو مەترسیەی تووشیان دەبێت زیاتر لە بەرژەوەندییەکەوە دەستی دێنن. هەندێک توێژێنەر دەڵێن بەڕێوەبەرایەتی ترامپ لە هەڵوێست گرتن بەرامبەر بە نەیارەکان گەلێک جاران ڕوو لە گەمارۆکەکانی یەکلایەنە دەکات تا ئەوەی هاوبەندی پێک بێنێت کە گوشار بۆ سەر وڵاتی دیاریکراو بێنێن تا ڕەفتاری خۆی بگۆڕێت. شتەکان باشتر ناکا، خراپتریان دەکات، ئەو پێنج وڵاتەی جێگای ئامانجن دوور دەخرێنەوە. چین نیوەی نەوتی ئێران دەکڕێت و بە توندی لە دژی ئەو هەنگاوەیە. هاوکاری نێوان چین و ئێران کراوەیە، ڕوون و ڕەوایە کە جێگای ڕێزگرتنە. تورکیاش ئەو هەنگاوەی مەحکوم کرد. لە ڕووی سیاسی و لە ڕووی ئەخلاقییەوە کارێکی دروست نییە، بێگومان لە ڕووی بازرگانیشەوە دروست نییە. هیندستان وەک دووهەمین کڕیاری گەورەی نەوت ئاماژەی داوە لەگەڵ بڕیارەکەیە، بەڵام لە ڕابردوودا ئەوان خۆیان لە گەمارۆکان لاداوە، واتە بە جێگای دۆڵاری ئەمریکا لە سیستمی پارەی ڕوپیە کەڵکیان وەرگرتووە. ئەو وڵاتانەی ئەو بڕیارە جێبەجێ ناکەن دەتوانن وتووێژ بکەن یان تۆڵە بستێننەوە. چونکە کۆمپانیەکانی تایبەتی بازرگانی دارایی بەڕێوە دەبەن، دەتوانن فێڵی تێدا بکەن. بۆ بەڕێوەبەرایەتی ئەمریکا سەخت دەبێت هەڵوێستە و کردار لە بەرامبەر تەنکەرە نەوتە بیانیەکاندا وەربگرێ کە خاوەنیان کۆمپانیای تایبەتن و لە دەرەوە ناونووس کراون، ئەگەر ئەوە ئەنجام بدەن کێشەی دیبلۆماتی ساز دەبێت. سێشەممە بایی نەوت زۆر زیادی کرد کە لە شەش مانگدا گەیشتە بەرزترین پلەی خۆی، دوای ئەوەی ئەندامانی ئۆپێک ئاماژەیان کرد ئەگەر داخوازی پێویست دەبێت بۆ قەرەبووکردنەوەی کەمی پلەی نەوت، بەرهەمهێنانی نەوت زیاتر دەکەن. ئێران هەڕەشەی کردووە بە داخستنی تەنگەی هۆرمز تۆڵە دەستێنێتەوە، ئەمەریکا گوتوویەتی پێشی ئێران دەگرێت گەر بیهەوێت ئەو ڕێگایە دابخات کە یەک لە پێنج بەشی نەوتی جیهان بۆ بازرگانی پێیدا دەڕوات. کێشەکانی ناو جوڵانەوەی نەوەی نوێ هەروا دێ و زیاتر قوڵ دەبنەوە. لێدوانەکانی هەردوو لایەنی کێشەکە ئاماژەن بەوەی دەرفەتەکان لەبەردەم چارەسەرکردنیدا ئێجگار کەمن. داوای یاسایی تۆمار کراوە و ڕێوشوێنی یاساییش گیراوەتە بەر، بەتایبەتیش لەسەر دۆسێی شادی نەوزاد ئەندامی پەرلەمانی هەرێم بەهۆی ئەو هەڕەشانەی لێی کراون بە بڵاوکردنەوەی گرتەی ڤیدیۆیی. ڕێباز مەجید پەیامنێری دەنگی ئەمریکا ڕاستەوخۆ لە ڕێی سکایپەوە لە سلێمانیەوە لەگەڵماندایە. ڕێباز ئەم کاتەت باش. ئەم کاتەی ئێوە و هەموو بینەرانی بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا باش. سپاس. سەرۆکی جوڵانەوەی نەوەی نوێ کاتێک کە دوێنێ قسەی کرد و ئاماژەی بەمە کرد و زۆرێکیش لە ئەندامەکان ئەمەیان وتووە کە ئەمە هەوڵێکی پارتی و یەکێتییە دەستیان لەم بابەتەدا هەیە. ئایا لەم بارەیەوە چی دەڵێن؟ خەڵکی چی دەڵێ لەم بارەیەوە یا زانیاریت چییە لەسەر ئەمە؟ بەڵێ هەروەک ئەزانن ڕووداوەکانی ناو جوڵانەوەی نەوەی نوێ زۆر بە خێرایی و بە کتوپڕی ڕوویا لەم چەند ڕۆژی یان با بڵێین لەم هەفتەی پێشووە و لە چ لە social media چ لە شوێنە گشتیەکانە خەڵک بۆ جێی مژار و گفتوگۆ و باسی خەڵک و بیروبۆچوونی جیاوازیان لەسەری هەیە و خۆتان ئاماژەتان پێیە چ ئەنجومەنی باڵای نەوەی نوێ کە کۆگرە ڕۆژنامەوانیان هەبوو بەیاننامەیەکیان دەرکرد چ سەرۆکی جوڵانی نەوەی نوێ شاسوار عەبدولواحید وەکو موئامەرەیەک لەم هەنگاوە ئەڕوانن و پێیان وابووە کە ئەمە پلانێکی بۆ داڕێژراوە کە لەلایەن یەکێتی و پارتیەوە ئەنجام دراوە جا دوو ڕەئیان هەیە لەو بارەیەوە بەڵێ. من لەگەڵ هیمداد شاهینا قسەم کرد بەرپرسی کەیسی عێراقی جوڵانەوەی نەوەی نوێ ئەو باسی لەوە کرد وتی ئەکرێ ئەمانە خۆشیان قوربانی بن قوربانی پلانێکی یەکێتی و پارتی بن و هەروەها لە هەمان کاتێکی تریش ئەکرێ ئەوانیش باشە باشە ڕێباز لایەنەکەی تر واتا لایەنی ناڕەزا ناڕازی ئەوان چی ئەڵێن؟ بەڵێ لایەنی ناڕازی خۆی لە یەکشەمەی پێشووە دەستی پێکرد دوای ئەوەی بەیاننامەیەک بڵاو کرایەوە لەلایەن سەرکەوت شەمسەدین و ڕابون مەعروفەوە ڕەخنەی سەرەکی ئەوان ئەوە بوو کە جوڵانەوەی نەوەی نوێ دژی ئامانجەکانی خۆی هەڵسوکەوتەکە و ئێستا بووە بە حزبی بنەماڵە و حزبی بزنس ئەو بوو دوای ئەوە فراکسیۆنی هەرێمی کوردستانی جوڵانی نەوەی نوێش بەیاننامەیان بڵاو کردەوە تاوەکو کۆنگرە ڕۆژنامەوانێکی شادی نەوزاد کە باسی باسی لەوە کرد نامەی هەڕەشە بۆ هەمویان هاتووە و هەڕەشەی ئەوەیان لێکرێ کە ڤیدۆ و وێنەی نەشیاویان بڵاو بکرێتەوە ئەوان لەسەر ڕەئی خۆیانن و پیان وایە و سکاڵای یاساییشیان لەسەر شاسوار عەبدولواحید تۆمار کردووە. بەڵێ بەڵێ ڕێباز دەزانین لەسەر با بڵێین سکاڵا یاسایەکەی شادی نەوزاد خەڵکیش دەستگیر کراون ئایا ئەم دەستگیرکردنانە چەندێ بنچینەی یاسایی هەیە یان زانیاری نوێ چییە لەسەر ئەمە؟ لە ڕاستیدا دوێنێ کە ئەنجومەنی باڵای جوڵانەوەی نەوەی نوێ بەیاننامەی بەس باسیان لەوە کرد کە ئاسایشی سلێمانی ڕەشبگیری دەست پێ کردووە و کۆمەڵێکی زۆر لە خۆبەخشانی جوڵانەوەی نەوەی نوێی دەستگیر کردووە، بەڵام بەپێی لێدوانی دادگای سلێمانی تەنها یەک کەس دەستگیر کراوە کە ئەویش سکرتێری شاسوار عەبدولواحیدە و دەست بەسەر کەلوپەلەکانیا گیراوە، دەست بەسەر لاپتۆپەکەیا گیراوە بە فەرمانی دادگا بووە کە پۆلیس ئەو کاری ئەنجام داوە، ئەویش لە ئەنجامی ئەو سکاڵایەی کە لەلایەن شادی نەوزادەوە لەسەری تۆمار کراوە بە مەبەستی گەڕان بۆ وێنە و ڤیدیۆی نەشیاو و هەر شتێکی لەو بابەتە. بەڵێ ڕێباز، هەتا ئەو کاتەی کە ئێستا، هەتا ئەم ساتەی ئێمە ئێستا قساکەین، هیچ کام لە ڕێکخراوەکانی هەرێمی کوردستان ئەوانەی کە وەک دەڵێن داکۆکی لە مافی ژنان ئەکەن لەسەر دۆسێی شادی نەوزاد هاتوونەتە دەنگ؟ لە ڕاستیدا هەر هەڵوێستێکی ڕێکخراوەی کە تاکو ئێستا هاتبێتە ئەنجام، لیژنەی مافی مرۆڤی هەرێمی کوردستان بوو کە دەست بەجێ باسی لەوە کرد کە ئەوان پشتگیری شادی نەوزاد دەکەن و بەدواداچوون بۆ کێشەکە ئەکەن، بەڵام ڕێکخراوەکانی تر بەتایبەتی ڕێکخراوەکانی ژنان بۆ ڕای گشتی تا ئێستا هیچ هەڵوێستێکی لەو شێوەیان نەبووە بەڵام لەسەر ئاستی تاک هەیە چالاکوانان ڕۆشنبیران یەکێک لەوانە دکتۆر چۆڤان هەردی نووسینێکی لەسەر شادی نەوزاد بڵاو کردەوە پێی وابوو کە ئەم هەڵمەتی بەرامبەر شادی نەوزاد کراوە دیسان هەوڵێکە لەلایەن هەوڵێکە بۆ ئەوەی ژنان وا لێ بکەن بەشداری کایەکانی سیاسەت نەکە. بەڵێ وەکو ڕای گشتی خەڵکی چۆن لەم دۆسێیە ئەڕوانن وەکو با بڵێین جەنابت خۆت لەناو خەڵکای لەناو گەنجەکان ئایا پێیان وایە ئەمە ڕاستیە یا پێیان وایە دروستکراوە؟ لە ڕاستیدا ئەتوانم بڵێم بۆ دوو بەرە دابەش بوون ئەتوانم بڵێم بۆ دوو بەرە دابەش بوون بەشێکیان پێیان وایە کە بێ ئومێد بوون لە ئۆپۆزیسیۆن پێیان وایە کە ئومێدیان بە جوڵانەوەی نوێ نوێ هەبووە و دوای ئەم ڕووداوە پێیان وا بووە بە نەوعێکی تر سەیرەکەن وەک ئەوەی کە دروستکراو بووبێ یان شتێکی مزەیەف بووبێ نائومێدی دەرەبڕن بەشێکیشیان وەکو تەنز وەرێگرن وەکو گاڵتە وەرێگرن وەک ئەوەی کە بڕوایان بە جوڵانەوەی نوێ نەبووبێ بەڵام ئەو بەری کە پشتگیری لە شەوسەر عەبدولواحید و جوڵانەوەی نەوەی نوێ ئەکەن پێیان وایە ئەمە پیلانێکی بۆ داڕێژراوە وەرو خۆتان لە سەرتاوە باستان کرد پێیان وایە کە ئەم موئامەرەیە کە لەلایەن یەکێتی و پارتیەوە دژ بەو جوڵانەوەیە کراوە. بەڵێ پەیامنێرمان ڕێباز مەجید لە سلێمانیەوە سوپاستەکەین بۆم دەرفەتە. û Ermeniyên herêma Cezîra Sûrî bi taybet jî li bajarê Qamişlo bîreweriya 104 saliya qirkirina Ermeniyan bi çendîn çalakiyan birêve dibin. Ew dibêjin yan Ermenî dibêjin milyon û nîv ji xelkê wan bi destê Osmaniyan berî 104 sala hatine kuştin. Tirkiya dibêje ew şerek bû û her kes tê de hatiye kuştin. Bi boneya salvegera 104emîn a qirkirina Ermenan li herêma Cezîrê roja Çarşemê çalakiyên cûr bi cûr hatin lidarxistin. Çalakî ji aliyê Ermenên herêmê ve her wiha bi beşdarbûna ciwanên pêkhateyên din jî li herêmê çalakî dihatin lidarxistin. Li navçeya Til Temirê a kantona Hisiçayê tabûra Ermenan a Nûbar Ozanyan hate ragihandin. Tabûr daxuyaniyeke weşand. Di daxuyaniyê de hat daxwazkirin ku hêviya serkeftinê ji bo gelê Ermenan li vê axê ava bikin û li hemberî hemû zext û qirkirinê û helandinê hêza xwe ava kirine. Di vîdyekê de li ser malpera fermî ya HSDê hate belavkirin ku damezrandina tabûra Ermenan hat ragihandin. Di vîdyo de hejmareke ji ciwanên Ermenan bi cilên leşkerî di hundirê dêrekê de sloganên bi zimanê Ermenî digotin. Di heman vîdyoyê de fermandarekî tabûra Ermenan bi navê Masîs Botanya dibêje ku piştî ew qas qirkirin niha hêza xwe ya leşkerî ava dikin da ku rê li ber qirkirinê bigirin. Li aliyekî din, li bajarê Hesekê hejmareke ciwanên Ermenan û piştgirê doza Ermeniyan çalakiyek li dar xistin. Di çalakiyê de ciwanên Ermenan ala Ermeniyan hildan û nivîsên doza erêkirina sûcdariya Tirkî ji aliyê civaka navnetewî hatin hildan. Ev roja reş ya ku 24 Nisanê sala 1915 sala 1915 hatibû kirin. Di vê roja hanê de milyonek û nîv însanên Ermen li gel 350 însanên Suryan hatibûn qirkirin û bi hezara ji gelê men yê Ermen koçber bûn ji Urfayê, ji Mûşê, ji Diyarbekirê hemî belav bûn di dinyayê de. Em dixwazin ino hemû dewlet îtîraf pê bike û em dixwazin wek îro ro Ferensa li daxwanî kirî di 24 Nîsanê de em jî dixwazin ino dewleta a Rojava ew cî bi me re bi kar bike û em dixwazin 24 Nîsanê ji me re bibe etle ji bo şeba Ermeniya. Hêjaya gotinê ye ku komkujiya derheqê Ermenan ser destê Osmaniyan di sala 1915 de pêk hatibû. Di komkujiyê de nêzîkî milyon û nîvek Ermenî hatin kuştin. Ta wek vê rojê Tirkî red dike sûcdariya wê. Lê piraniya welatên cîhanê piştgiriya erêkirina bi komkujiya Ermeniyan dike. Ya dawî Ferensa bû ku di roja 24 ê Nîsanê de wek roja Ermenan erê kir. Hêjaya gotinê ye ku Koşka Spî ya Amerîkayê roja 24 ê Nîsanê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Tê de komkujiya Ermenan weke tawana herî mezin û xerabtirîn komkujiyên dîrokî hate binavkirin. Ev helwestên cîhanî ya erêkirina komkujiya Ermenan her dem jî li rastî nerazîbûna Tirkiyeyê tê. Zana Omer Dengê Amerîka, Hesekê. Û xelkê derbederê Efrînê ku li herêma Şehba dibînin nerazîbûna xwe diyar dikin li hember pêngavên Tirkiye ji bo avakirina dîwarekî li ser sinûrên herêma wan bi Tirkiyê re Newroz Reşo ev raport gihandiye. Artêşa Tirk û Efrîn ji sala par de desteser kiriye, ji heştê Nîsanê de dest bi lêkirina dîwarekî li dora Efrînê kiriye. Efrîniyên li Şehba derbider bûne roja Pêncşemê xwepêşandan li nêzî gundê Kîmarê ku di destê Tirkiyê de ye û dîwar lê tê lêkirin bi dar xistin. Avakirina dîwêr şermezar kirin û nerazîbûna xwe nîşan dan. Ka wek we diye sînor û kîmar lika ye. Niha erdid me cilvî anîne. Em nekarin herin nav erdid xwe. Em negî bombekirî ne. Em nekarin herin kîmarê cem ehlî xalî û derê. Em vê sînorê şermezar dikin. Em naxwazin yanê. Ji ber ku Sûrî hat parçekirin hana bi vê rengî. Hîro dixwaze dibêje ev tiştêke erdêke min bi dest xwe ve anî tu carî ez jê nakişim. Ji bo wê jî diwara lê dike. Ev diwar ji bo me mirinî ye. Ev diwar tu carî em qebûl nakin. Ne em bi diwara qebûl dikin û ne em sînora qebûl dikin. Em kurd kurd in. Li gor çalakvan û şopîneran dîwar dê bi dirêjahiya 70 kîlometrî be. Ji devera Kela Sem'an dest pê dike ta başûrê Ezazê ku niha li sê gundên Efrînê avakirina dîwar didome, li Cilbirê, Meryemînê û Kîmarê. Dûr armanca Tirkiyê ji avakirina vî dîwarî serkirdeyê Partiya Sûriya El Musteqbel Parêzer Elaeddîn Xalid ji me re axifî. Vî karî ra dibêye vaya dixwaze miletê Efrîn ji hevde veke û ji hevde dûr xe û wan jî ji hevde qot bike. Yanî em dikanin bêjin cîdar unsurî, unsurî ji hevde dûr xîne wan. Ve yek. Ê du dê vî karî gîk tikirde Tirkiye dewleke îhtîlalî ye, dijmin e. Bav kala dixwaze wesîqa milliyê temsîl bike. Her di çerçoveya helwest û berteka Efrîniyan de hefteya borî girseyeke penaberên Efrînê berê xwe dabûn navendeke leşkerî ya Rûsya li Şehba û jê xwestibûn avakirina dîwarê Tirkî rawestînin. Parêzer Xalid dibêje hebûna Tirkiyê di nava axa Sûriyê de dagirkerî ye û dîwar nerewa ye. Lewma eger Rûsya bêdeng bimîne, ji mafê gelê Efrînê ye banga koalîsyonê bike. Mewqifekî dewrî bisekinin didî siyasetê Rûsiyê û milet min heqê xwe ye bêje û nikane heqê me bistînin, hêzeke dînê eskerî heye dikane vera heqê me, heqê Sûriyê, heqê Kurda, Efrîn parçeyekî Sûriyê ye, Efrîn jî ê miletekî Kurdî ye, ve miletê Kurdî jî parçeyekî Sûriyê de dikane min heqê wî bi hêdmanî hemî hêzî dawet bike, tehaluf dewrî qesede pê berxwedan bike û pê ciyan bike Efrînê. Hêjayê gotinê ye ku artêşa Tirk li gundê Cilbirê 15 xanî, avahiya şaredariyê û dibistana gund hilweşandibû ji bo avakirina dîwar. Her wiha tê zanîn ku Tirkiye berî êrîşê Efrînê bike dîwar li ser sînorê wê ava kiribû. Her wiha li serenserî sînorê bi Rojava ango Bakurê Sûriyê re jî dîwar ava kiriye. Newroz Reşo, Dengê Amerîka. ڕۆژنامەوانان لە موسڵ دەڵێن گەورەترین بەربەست لەبەردەم ئازادی ڕاگەیاندن لە شارەکەیاندا مەسەلەی ئاسایشییە و هەروەها دەڵێن چەند هێزێکی لەشکری هەیە لەو شارەدا کە بڕوایان بە ئازادی ڕاگەیاندن نییە. Heta nûke li sinorê bajarê Mûsilê rojnamevan bi azadî nikarîtin karê xwe biketin û her babetekê li ber destê wî bîtin bikete raport. Kesanên siyasetmedar û beşek ji layenên siyasî li ser azadiya rojnamegeriyê zal bûyne. Ev gotine ne ya min e, belku gotina beşekê ji mîdyakarên bajarê Mûsilê ye ku dibêjin demê em ji tariya daiş azad bûyn, me wesa hizir dikir ku rojnamevan dê bîte desthelata çarê. Belê berovajî evê çendê der çû. Her dem rojnamevan yê pêdivî ye, bi taybet li Mûsilê, ku asankarî hebî demê ew karê xwe diket. Belê, her ji azadkirina bajêrê me û heta nûke em tûşî gelek kêşe û girifte bûyne. Ev kêşe ji egerê hebûna gelek hêzên xwedan biryar in li bajêrî. Û ew deselatên evî bajêrî bi rê ve diben. Bo nimûne, noke heşt heye, polîs heye û leşkir heye. Bi rastî em wek rojnamevan li Mûsilê me pitir pêdivî bi azadiyê heye. Em dibêjîn noke dergeh vebûne ji bo me, lê bi temamî nehatîne vekirin. Me pêdivî bi harîkariya hemû bajêran e ku ji demekî tarî derkevîn. Li wî serdemê rojnamegerî bi yekcarî nemabû. Noke em derkeftîne. Me şiyan û hêz hene lê bi tinê em çaverê harîkariyê ne. Elî Taî wênegirê êk ji kenalên Iraqî ye û eve mawê çendîn sala ye kar diket wekû rojnamevan. Beriya mawekî rêgirî lê hate kirin û bi tundî lê dan xar ji layê hêzên emnî ve. Lewma Elî neyê geşbîne ku azadiya rojnamegeriyê li bajarê wî hebîtin. Berî demekî ez rastî hêrişa lêxistinê hatim ji aliyê hind pasewanan ku ji Bexda hatibûne Mûsilê. Sipas ji bo Xwedê kêşe çareser bû. Belê em bêjin ev kiryare pêdiviyê neyêne encamdan. Ev rû bi serê min hat sibe dê bi serê rojnamevanekî dî bê. Her wisa tu zanî babetên girêdayî bi siyasetê, tu li ser kar bikeyî dê jiyana te bikeve metirsiyê de. Lewma mirov nikare li ser evan babetan kar bike, bi şêwekê giştî azadiya karê rojnamevanî nîne. Her çende li sinorê bajarê Mûsilê jimareka zor kar diken wekû rojnamevan û beşekê wan xwe bêlayenî dene niyasîn, Belê babetên hestiyar û yên girêdayî bi layenên siyasî ve kar li ser nahête kirin. Wate azadiya rojnamegeriyê li evê deverê gelek ya kêm e. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Û duh bîreweriya 27 saliya damezrandina beşê Kurdiyê Dengê Amerîka bû. بەڵێ ئەم بەشەی دەنگی ئەمریکا لە بەرنامەیەکی پانزە خولەکیەوە دەستی پێکرد و ئێستا جگە لە بەرنامەی ڕادیۆکانی خاوەنی چەندین بەرنامەی تەلەفیزیۆنی و دوو ماڵپەڕی سەرەکی بە کرمانجی و سۆرانی و هەروەها چەندین ئەژماری تۆمارەکانی سۆشیال میدیای هەیە. دامەزراندنی دەنگی ئەمریکا 27 ساڵی تێپەڕاند، بەدەم کارکردنەوە یادکردنەوەیەکی خێرا لەنێو ئەو کارمەندانەی ئەوڕۆ لە کاردا بوون. بە بۆنەی ڕۆژی دامەزراندنی بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوەم پیرۆزبایی لە هەموو هاوکارەکانم لێرەوە هەروەها لە هەموو پەیامنێرەکانمان ئەکەم کە لە سەرانسەری جیهانەوە هەواڵەکانمان پێ ئەگەیەنن. بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا لە سەردەمێکدا دروست بووە کە کورد میدیایەکی پرۆفێشناڵی نەبووە، بەڵام ئێستا لە نێو ئەو هەموو میدیا جۆراوجۆرەی بەشەکانی کوردستانی تەنیوە، ئایا دەنگی ئەمریکا توانیوێتی پێگەی خۆی بپارێزێ؟ ئەمریکا ez bawer dikim li Kobanê bû yan li Cezîrê bû ya li Efrînê rolek gelekî baş dîst, karîbû heyanî ana jî berdewam dike yanî karîbû nûçeyek baş û zelal derbarî Rojava dibide, tiştê golê çêdibe û hîn ew kara berdewam dibe. Dengê Amerîka jî taybetî dema radyo serdest bû rolekî pir giling lîstiye. Hem di afirandina peyvên medyakarî de hem di peyvên akademîk de hem nêzîkkirina zaravayên kurdî de rolekî giring lîstiye. لە ڕابوردوو ئێستاش هەر کەسێک گوێبیستی ڕادیۆکە بووبێ ئەو کوردیە پاراوەی بێژەرەکانی بەلاوە سەرنجڕاکێش بووە. Ez fêrî kirmancî li vêrê bûm, li vê de ez fêrî soranî jî bûm ku ev e bi rastî şanaziyeke geleke mezin e bo min. Ji ber ku kesek ku li vêrê mezin bûye gelek zehmet e fêrî zimanê xwe bî bi vî şêwazî ku ez dikarim tercumê pê bikim û bernama jî pêşkêş bikim. زۆر جار میدیاکانی هەرێمی کوردستان و شوێنی تر بابەتی دەنگی ئەمریکا وەکو چاوگ بەکاردێنن، ئایا نهێنی ئەوە چی بێ؟ دەنگی ئەمریکا قورسایی خۆی هەیە، ئەویش بەو پێی کە میدیایەکی نێودەوڵەتی بێلایەنە کە دەوڵەتی ئەمریکا خاوەنێتی و هیچ حزبێکی سیاسی دەسەڵاتی بەسەریا نییە. دوو فەیسبووکی کرمانجی و سۆرانیمان هەیە، تویتەرمان هەیە، تویتەری سۆرانی و کرمانجی، ئینستیگراممان هەیە، هەرچەندە لە بیدایەتەوەین، بەڵام سۆشیال مەدیای ئێمەش بە پێی ئەو کادیرەی کە هەمانە، ئەو وەختەی کە هەمانە لە ئاستێکی باشداین. یەحیا بەرزنجی دەنگی ئەمریکا، واشنتن. سڵاڤ و ڕێز بۆ هەموو کارمەندان و بەتایبەت ئەو کارمەندن لە بەشی کوردی دەنگی ئەمەریکا کری و نەها دژیانێدا نەمانە. هەتا جارێکە دی خوداحافیز. کاتێکی خۆش.